tími á tiltekt. Frábæru Systema geymsluboksin eru nú fáanleg í Netto. Skemmtilegt skipulag með snjöllum lausnum frá Systema. Netto. Hræsingar og kostakjör. Kvennaveldið konur og kynvitund heiti á afar áhugaverðri sýningu sem verið að setja upp í listasafni Reykjanesbæjar þessa mundir. Uppsetningin í tilefni 100 ára afmælis kosningaréttar kvenna á þessu ári. 5 sinnum á ári takast starfsmenn Reykjanesbæjar í dúshúsum á við mjög skapandi verkefni þegar nýjar sýningar eru settar upp í listasafni Reykjanesbæjar. Nú verið að setja upp nýja sýningu í listasafninu sem heitir Kvennaveldið, konur og kynvitund. Sjónvarp Víkurfrétta kom við á safninu í vikunni og ræddi meðal annars við Aðalstein Ingólfsson listfræðing sem valdi listakonurnar og myndirnar inn á sýninguna. Þegar við sjónvarpsmenn vorum á staðnum voru listaverkin nýkomin í hús og ekki búið að ákveða endanlega framsetningu sýningarinnar. Það lá því beinast við að spyrja listfræðingin hvernig svona sýning yrði til. Þetta nú svona eins og áráttur og svolítið kláði og maður klórar sér þangað til að maður fær einhverja fróun út úr því. Jú, þetta hugmynd sem ég hef búin að vera með í maganum í svona 2-3 ár. Verið að kasta á milli ýmissa aðila og prófa á og aðalega konum í hópi myndlistamanna. Og á endanum, fór Valgerður Guðmundsdóttir fram á að við settum hann upp hérna í Reykjanesbæ og þetta svolítið bratt nafn náttúrulega, Kvennaveldið, konur og kynvitund. Það er sýningar á konur sem að hafa verið að undanförnum missir og það hafi verið nokkrar náttúrulega út af þessu afmælisári kosningaréttar kvenna. Þar hafa dálítið mikið gengið út á félagslega stöðu kvenna, hvernig þær hafa verið útskúfaðar og litið framhjáverkum þeirra og svo framvegis í þessu karlasamfélagi. Þessi verk, það fór að safnast að mér verk sem að sögðu eitthvað annað, það sem konur var að segja eitthvað annað og tala sjálfa sig og aðrar konur. Og þá sig sem konur, ekki endilega félagsverur, hvernig konum liði, hvernig það liði í sínum líkama og hvernig þeirra ástríður væri, hvernig þeirra samband væri við kalla og jafnvel börnin sín og formæður sína jafnvel. Þannig að út úr þeim pælingum kom svo þessi 12 kvenna hópur. Hvernig gekk að ná þessum 12 kvenna hópi saman? Það gekk bara vel. Það sem gerist oft að verk fást ekki, maður búin að finna verkin og þá fást kannski ekki af ýmsum ástæðum, jafnvel týnd. Það minnsta málið. Aðalmálið að koma þeim heim og saman öllum, 12 mjög ólíkum og láta verkin tala saman. Og þau séu svona ekki eins og út úr kú heldur, það eigi sér stað eitthvað samtal á milli verkana. Og hvernig valdirðu þessar myndir á sýninguna? Ég á nú orðið talsvert mikið safn af myndum sem ég hef sankað þeim í tímans rás og ég fer bara í þann fæl og skoða hvað til og nú síðan spyrst ég fyrir. Hef samband við listakonuna sjálfar og bið þær að gáa myndum. Þannig að þetta bara svona, þetta svona leynilögregluvinna svolítið. Hvernig svo að raða saman þessum verkum inn í sýningarými? Það alltaf mjög gaman. Fyrst þegar maður kemur þá veit maður eiginlega ekki hvort þetta kemur til með að ganga upp. Og svo líða nokkrir tímar og verkin fara svona hvíslast á og tala saman og svo fer maður í burt og kemur aftur næsta dag. Þá þetta eiginlega farið að taka á sig mynd. Segðu mér frá hugmyndinni og kannski undirbúningnum á bakvið þessa sýningu. Já, það sem þessi sýning búin að vera í undirbúningi frá því í fyrra, það við ákváðum í rauninni fyrir rúmu ári hvað við ætluðum að sýna núna
og af því að þetta var árið þar sem við ætluðum að halda upp á 100 ára kosningaramali kvenna, þá höfum við verið svolítið uppteknar hér konurnar í menningarbransanum í Reykjanesbæ að halda svolítið upp á það ár og þetta í rauninni síðasta verkefnið af nokkrum sem við unnum á þessu ári. Þetta svolítið spennandi bara að sjá það ekki svona á síðustu metrunum sýninguna verða til. Jú, og á meðan hún svona öll á gólfinu eins og núna, þá hugsa maður guð minn góður, verður þetta nokkuð tíma nokkuð. Svo þetta alltaf svo frábært þegar búið að setja þetta upp, en það náttúrulega ekki hver sem getur gert svona hluti og við erum náttúrulega ofsalega heppin að vera með flinkan sýningarstjóra, Aðalstein Ingólfsson, í verkefninu. Og þegar sýningin komin upp þá getur sagt þér það að við erum alltaf jafn sorgbitin þegar sýningarnar eru teknar niður, jafnvel þó að næsta sýning verði ennþá betri, þá sjáum við alltaf eftir þeirri sýningu sem settur upp hverju sinni. Þið skiptu nokkuð reglulega út sýningum í þessum sal? Já, við reynum að vera með í þessum sal að minnsta kosti 5 stórar sýningar á ári og það eru þá sýningar sem eru unnar eftir þessari sýningarstefnu. Og þessi sýning sem við opnum núna, hún á að standa núna fram í lok janúar. Því þetta er mikil vinna og í rauninni mikil kostnaður að koma upp svona verkefni. Þannig að það er gott að láta þetta standa svolítið lengi og þá er líka meiri tækifæri fyrir fólk að komast til að sjá. Bókaðu bílinn þinn á bílahótel og láttu degra við hana meðan hún ferðast. Bíllinn bíður þín svo tandur heill við heimkomu, beint fyrir utan. Bílahótel.is